Suweba taaya di bi ŋmana bimbala o ni be biɛhi shɛm ŋɔ maa di bi niŋ di di tu na na beni to di tu na di beni nya Suweba biɛshɛli di beni nya Suweba o biɛhigu ni pa tahi shɛm Suweba shɛli di beni mi nya. Nyin yɛltɔɣa yoli maa zaa ŋun niŋ a la mi daasi. Di ŋɔ shee ku nyɛ o ba. Wa gba bi biɛhinli. Ŋun ku kpe n zuliya maa ni maa, bipuɣimbila shee ka n zaŋ ti o. Ka a yɛn mali paɣa suma. N paɣiba ŋuna so n-yɛn bala. A yi je ŋɔ ka o yɛn pee ma, di yɛn ŋmanila diɛma. Mali ŋɔ ka Simi mali ŋmɛri nyɔɣu maa, di polo malila yɛ shɛli. Kula Simi! Simi, yɛm man ka o mali ŋmɛri nyɔɣu maa. Mani ni ti baŋ salaam alaikum shee zujuŋ ka a paagi. A ni gbaai bɔɣu maa, a bi nya ka di simsa? Ee, n ni gbaai ka kari shɛli piri ya ŋɔ zuɣu ka chɛ Naawuni zuɣu a naan nya yɛlli. Pɔi m ma Sabata yɛli ŋɔ, a bi yɛli ka bɛ paɣ ba la shee yɛn nya. A bipuɣimbila n-sa kana n sani ti gbe yuŋ maa ni. Nyama shɛli o tɔɣisa ŋubimi, hal ka n dala zim kom na gba ka a nyu gaɣili. Ka din yɛn sa mali wa ba gba, a sa zaŋ pa gbana zuɣu. Di labira ta ŋuna min o sa bi tɔɣisa. N zuŋɔ maa Naawuni ku ti a tima maa, wɛda ka ti kpe tiŋgbani ŋɔ ni bee ka ti kpe saha zuɣu. Bɛ daa luɣisi ŋɔ mi ka dari nɛma maa tiri o. Di mi pala a biɛha na lumi bɛ pa lala. A zaŋ li niŋ shɛm ŋɔ maa, jiŋli ni m-bala. Amaa ŋun ŋmanila kawaandee kpaliŋa, a kul daag o tolli o ku dola sam. An kpe nti kpuɣi ŋmana ŋɔ yina. Bee a ku yɛli ni a sayi satani mi kpuɣiri ŋmana dɔri n yihira? N-n, amaa ka bɛ yɛliya. Bee cham ti yɛl a duɣu maa, din bo lala laɣifu zaŋ ti a. To duɣu maa din kul nyɛla dee kuka bɛ yoli bɛ pa lala. A yi chani mɔɣuni nyindi turi niriba, tawfi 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 naana. To maa maa ni, ŋmahimma gbuna ŋɔ gba ka n nya nya. Mani ku zaya ni niŋ binshɛɣu shee di niŋ. A ka yɛn di ti shɛli yi mani ku zaya ni shee n niŋdi maa shee n niŋ.